10 hli ntuj hnub tim 13 xyoo 2023. Ntawm no yog nyob hauv plawv nroog Paris, ntawm tus pej thum tom kuv nrog qaum no. Peb cov kwv tij tub kawm sawv ua ke no peb tau sib teem caij sib teem nyoog moog ncig ua si nyob Fab Kis teb, hab moog saib peb tsev neeg kawm, peb cov kwv tij tseem tshuav ib txha nyob tid. Zag no yog zag thib ob kawm kuv moog saib peb tsev neeg nyob Fab Kis teb hab moog ncig rau Fab Kis teb. Oh my God. Thank God. We made it, we made it. Peb tawm lawm na. Peb lug txog lub museum lawm os. Tsis paab koj. Peb tab tom yuav nkag lub museum na. Chaw no yog lub chaw kws laj pas Fab Kis nyob ua hauj lwm. Ces hnub no yog hnub kws tseem ceeb tshaj plaws peb cov kwv tij tub tuaj Meskas teb tuaj, ces peb muaj lub sij hawm ntawd coj lug saib luag tej tsev ua dlej ua num, tsev qeb sab rau luag tej nom tej tswv nyob rau lub teb chaws Fab Kis no. Ntawm no yog kuv ntseg huv plawv ntawm cov tuam tsev kws ib cheeb tsam kws kuv ua tsom kuv ntawm kuv nrog qaum los ntawm ob sab no. Cov tuam tsev no ib cov tuam tsev kws ua dlej ua num tseem ceeb kws nyob rau huv Paris no hab. Tsis taag li ntawd nws kuj muaj ib lub museum yog lub tuam tsev kws khaws Fab Kis tej qub teg qub txeeg kws tau ntau ntau puas xyoo puab coj lug ev tso rau huv kom tuab neeg nyob nplaj teb tuaj saib. Cov vaj cov tsev no zoo no kom koj moog txug no pum kag, nws zoo heev hab luag ua khov heev li. Luag ua tau muaj ob peb puas xyoo lug lawm. Yog li ntawd, xyoo no 2023 lub 10 hli ntuj, peb cov kwv tij txiv tub, peb txhaj le tau teem caij teem nyoog tuaj moog ua si hab tuaj moog saib peb tsev neeg nyob Fab Kis teb, es peb nrhav lub caij lub nyoog moog. Muaj yeeg ib puag ncig no rau peb tau saib na. Ntawm no yog qhov kws kuv ntseg nruab nrab ntawm cov tsev ua hauj lwm sab nyob rau teb chaws Fab Kis no. Ntawm no nyob huv Paris na. Rov qab ncig ib puag ncig txug nyob ntawm qhov kws puas tab kuv thaij. Tom qab peb tawg peb lub teb chaws Los Tsuas es peb tuaj rau lub teb chaws thib ob yog Thaib teb, lub teb chaws thib peb yog Fab Kis teb, Meskas teb, Australia. Yog li ntawd peb tuaj tau 50 xyoo lawm. Zag no yog thawj zag kws peb cov kwv tij txiv tub tau sib yum hab tau teem caij teem nyoog tuaj moog saib peb tsev neeg los peb cov kwv tij Moob Mus Cuab nyob rau Fab Kis teb. Peb txhaj le siv caij siv nyoog tuaj moog ncig luag tej teb chaws los luag tej chaw vam meej kws luag ua tso tseg rau no rau nplaj teb tuaj saib. Luag lwm haiv neeg luag nyam tuaj ncig, luag tuaj saib luag lwm lub teb chaws tej kev vam meej es luag txhaj le paub rov qab moog pab thab nas los moog tsim khu luag lwm lub teb chaws uas vam meej li no. Peb tab tom lees xyoo nkag moog rau huv lub tsev kws pais saib the most painting in the world, nkag moog saib cov chaw kws zoo tshaj plaws nyob Fab Kis teb. Luag ua rau nplaj teb tuaj saib na, tuaj neeg coob npaum no na. Lees xyoo tsis paub pes tsawg Tsis tsawg tus lais no xwb. Peb pum tej no ces yus cia li zoo sab rau yus tus kheej tas luag ua tau qhov tseem ceeb tshaj plaws, qhov zoo tshaj plaws nyob npaj teb yus tuaj saib lawm xwb, tsis paub pais tej no na. Tam sim no peb tab tom nkag mus rau lub museum na, tuaj neeg coob tag tag. Los cov tuaj neeg muaj teb muaj chaw, los cov tuaj neeg nyob teb chaws vam meej, los nyam tuaj mus ncig heev na. Tsuas peb haiv neeg, yog haiv neeg tsawg tsawg hab peb haiv neeg tsis nyam mus ncig saib los lwm teb chaws txuj kev vam meej peb txhaj tsis mloog xwb. Yog li ntawd, kom suav dlawg ntshav caij ntshav nteeg tuaj mus saib na. Txuj kev mus ncig teb ncig chaw yog ib txuj kev yuav paab yus lub neej lawm yav tom ntej, lug tsim khu yus tus kheej hab yus tsev neeg. Ntawm no peb rov qaab lug rau huv tug peb thoom tus Tour Eiffel huv Paris lawm xaus li no xwb, ua tsaug ntau rau cov saib yuav pum.